Эфирді яңлықтар хезмәте дәвам итә. Студияла Әлфия Хамитова. Бүгінгі төп темалар хакында кыскасы. Бурысыңды түлә һәм тыныс йокла. Ел укытучысы 2017 конкурсы еңүчесе билдәләнде. Граф күле турбазаһы ял итүчеләрне көтүп кала. Хәзер ошо һәм башка яңлыктар хакында ентекләбрәк. Бүгінгі көндә граждандардың вакытында торлак коммуналь хуҗалык өчен исәпләшмәүе актуаль мәсьәлә булып тора. Еллык селтәренә генә фатирлы йортларда яшәүчеләрнең бурысы 9 миллион һум. Бурысты кайтару өчен еллык селтәре хезмәткәрләре бүген кала буйлап рейд үткәрде. Әлеге мәлдә күп катлы йортларда яшәгәннәрнең 40% кара исемлеккә индерелгән. Рейд вакытында бурыслы фатир хуҗаларына судка тиклемгә иткәрмәләр тапшырылды. Әгәр дә 10 көн эчендә түләнмәһә, бурыслылар артабан суд приставтары эш итәсәк. Баймакта 6 миллиондан ашу, Ургадала 1 700 000 ашу, Акбарулда 700 000 ашу. Бересәкләрне кайтармаган өчен судка мөрәҗәгать итәргә итәбез. Файда бирә, 70% кайтарабыз. Республика буенча ылытлы агыстарды законһыз рәвештә кыркуга юл куймау максатында шыршы операциясы дәвам итә. Декабрь адагынаса урман хуҗалыгы менән иске эшләр бүлеге хезмәткәрләреннән торган мобиль төркем урмандарды ныклы контрольдә тота. Шыршы хату урындарын тикшерә. Законһыз шыршы киткән өчен административ һәм җинаять яза каралган. Штраф күләме 4000 һумдан башлана. Урман фондына 5000 һумдан артык зыян килтерүчеләр яуаплылыкка тартырылачак. Әлеге мәлдә район биләмәләрендә законһыз шыршы кыркуу усрактары теркәлмәгән дип белдерә урындагы урман хуҗалыгы белгечләре. Административ кодекс буенча безнең штрафтар каралган. Граждандарга 3000дан 4000га хәтлем, должностной лицаларга безнең каралган 20 000дан 40 000га хәтлем, юридик шәхесләргә 200 000дан 300 000 һумга хәтлем штраф санкциялары каралган. Халыкка әйткем килә инде, рөхсәтсез шыршы кыркауды булдырмагыз. Рөхсәт монда шыршы кыркауга бирелгән безнең государственное автономное учреждение Баймакский лесхозга. Ул безнең әлеге вакытта договордар төзегән. Договорда төзеп, аларның документлары тиешенчә эшләнгән. Район предприятиелары яңа елды каршыларга әзерләнә. Ошо көндәрдә бот майдансыктарын асу, шыршылар һату һәм кую алгы планда кала. Үткән ял көндәрендә матур табигать мөешендә урнашкан Граф күле балаларны һауыктыру лагерында бот классыгын асу тантанаһы үтте. Каласакта район һәм кала мәктәпләреннән килгән укучылар рәхәтләнеп саф һавада ял итте, йылысәй һәм бәлештәр менән һыйланды. Граф күле балаларны һауыктыру лагерында яй мизгелендә генә түгел, кышкыһында саф һавала балаларның ялын файдалы һәм кызыклы үткәрү өчен бар уңайлыктар булдырылган. Буның өчен хезмәт коллективы алдан ук эш башлай. Майдан уртаһындагы купшы шыршыны яңа ел байрамының төп геройдары Кыш бабай менән Карһылыу боздан эшләнгән төрле һөнәр хаклай. Балалар өчен һәргалак, коньки майдансыгы, саңгыларда шоу өчен махсус урындар бар. Хатта теләүчеләр каргидәрләрдә, аттарда йөри ала. Хактар да сагыштырмасы арзан. Кышкы каникул вакытында без ата-әсәләрне, балаларны, кунактарны шу безнең турбазыла көтәбез. Безнең төрле монда уен күлкү оештырыла, аттар бар, понилар, коньки, саңгылар. Ял итүчеләр шулай ук ашханала, йылысәй һәм бәлештәр менән һыйлана ала. Бөтә класс менән килгән укучылар өчен ташламалар да каралган. Уйда саңгыһы яки конькиһы менән килгәндәр лагерга инне үсен генә түләй. Өлкәндәргә 100, балалар өчен 50 һум. Бул көндә каласакка йылган балалар өчен төрле саралар, коньки, саңгыларда шоу оештырылды. Лагерь безнең ел әйләнәһенә эшләй. Мөмкинчелек булганда ата-әсәләргә мөрәҗәгать итәрнек балаларның һау булһын өчен улар ошо лагерга алып килһендәр дип. Без кыш бабайларны күрдек. Уларның бер байлыктарын, кыш бабайның йомактарын систеп миңа бик охшаны. Компьютер артында утыргансы саф һавала, конькида, саңгыла, һыргалакта шоуның файдаһын сәламәт тормыш алып баргандар яхшы аңлай. Каласык иртәнге сәгать 10дан төнге 12гә тиклем ял итүчеләрне көтеп кала. Веля Сәетова, Булат Юламанов, яңлыктар хезмәте.
Ел адағы күп кенә эштәргә йомгак яһау, уңыштарҙы билдәләү, киләһенә пландар ҡороу осорола. Уҙып барған маймыл йылы райондаштарыбыҙ өсөн нимәһе менән хәтерҙә ҡаласаҡ? Ниндәй эштәргә беҙ нигеҙ һалдыҡ һәм уңышлы атҡарып сыҡтык? Ошо көндәрҙә муниципаль район хакимиәте башлығы Илшат Хамит улы Ситдиҡов урындағы матбуғат хәбәрселәренең һорауҙарына яуап бирҙе. Интервьюның тулы күсермәһен йома көнө эфирҙа ҡарай алаһығыҙ. Хәҙер унан өҙөк тәҡдим итәбеҙ. Быйылғы йылда беҙ 4 ауылда тегеү цехтарын астык битендә, ул Ҡолсора ауылында, Йомаш ауылында, Үрге Таулыҡа и мына ошо арала Билал ауылында асыла. Беҙ 250-ләп ҡатын-ҡыҙға эш урыны булдырдык. Был бер яҡтан бик һәйбәт. Ул эш урыны ғына түгел, киләсәктә ул налог та, кеше аҡса ла, эш хаҡы ла, шул ваҡытта еще налогтар бар дигән. Киләсәктә беҙ Баймаҡта синтепон цехын асырға һәм тегеү цехында мында булдырырға дигән уй менән тотабыҙ инде. Мин үҙемдән ҙур рәхмәтемде әйткем килә етәкселәргә, кем тырышып эшләй, кем район өсөн патриотик яҡтан көслө булырға тейеш дип уйлайым. Һәм һаулыҡ бөтәһенә лә уңыштар. Баймаҡ районында йыл уҡытыусыһы конкурсы һөнәр оҫталарын билдәләне. Аҙна дауамында бөтәһе 11 уҡытыусы үҙҙәренең уҡытыу һәләттәрен асыҡ һәм оҫталыҡ дәрестәрендә һынаны. Йылдан-йыл был бәйгенең мәртәбәһе арта. Шуның менән бер рәттән уҡытыусы һөнәренең дә абруйы үҫә. Теманың дауамы беҙҙең артабанғы материалда. Хәҙерге көн уҡытыусыһы замандан бер аҙым алда барға бурыслы. Яңылыҡтар һәм технологиялар осоронда уҡытыу системаһы ла артта ҡалырға тейеш түгел. Белем биреүҙә яңы ысулдар ҡулланыу, уҡыусыла үҙ фәненә ҡыҙыҡһыныу уятыу һәм һөҙөмтәле эшләү педагог хеҙмәтенең төп талаптарының береһе. Йыл уҡытыусыһы район конкурсында башҡорт, рус, инглиз телдәре, тарих һәм башланғыс синыф уҡытыусылары ҡаланың 1-нсе һанлы мәктәбендә үҙ көстәрен һынаны. Профессиональ кимәлдәре уҡытыусыларҙың үҫешкәне һиҙелеп тора. Шундай эффектлы технологиялар ҡулланалар, методтар ҡулланалар, ҡыҙыҡ-ҡыҙыҡ приемдар һәм сараларын күрһәттеләр. Әйтергә кәрәк, беҙҙең уҡытыусылар битараф түгел, менә ошо уҡытыу процессына битараф түгел. Яңынан яңы ысулдарҙы эҙләйҙәр һәм әлбиттә һөҙөмтәләре лә насар түгел. Һөнәри бәйгелә конкурсанттар йылдар дауамында тупланған тәжрибә менән белемдәренән тыш төрлө һәләттәрен, оҫталыҡтарын күрһәтә алды. Сараны йомғаҡлау барышында һынауҙарҙы уңышлы үткән уҡытыусылар тәбрикләнде. Улар төрлө номинацияларға һәм лауреат исемдәренә лайыҡ булды. 4-нсе лицей уҡытыусыһы Динара Байрамҡулова, рус теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы республика конкурсында район намаҫын яҡлаясаҡ. Ә бына район конкурсының тулы еңеүсеһе, йыл уҡытыусыһы исеме ҡаланың 3-нсе мәктәбе башланғыс кластар уҡытыусыһы Луиза Муҡаеваға бирелде. Я, наверное, готовилась к этому все свои 25 лет педагогической деятельности. Соперники очень достойные, у всех тоже очень большой педагогический стаж, опыт работы. И поэтому для меня сегодня этот результат, конечно, очень был такой неожиданным. Йылдан-йыл был мәртәбәле сарала ҡатнашыусылар һаны арта. Уларҙың фәһемле дәрестәре уҡытыусыларҙың үҙ өҫтөндә эшләүен, заман менән бергә атлауын дәлилләй. Был белем серҙәренә өйрәтеүсе һөнәр йәлләренең абруйын тағы бер тапҡыр күтәрә. Әлфиә Хәмитова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Белеүебеҙсә, йылда бар яҡтан да һәләтле уҡыусыларға Кремль һәм республика башлығының шыршы байрамдарында ҡатнашыу бәхете йылмая. Мәскәүҙең Дәүләт Кремль һарайында үтәсәк Яңы йыл шыршыһына Башҡортостандан 114 уҡыусы бара. 25 декабрҙә балалар махсус рейс менән Мәскәүгә юлланасаҡ. Улар араһында Баймаҡ районының Ҡуянтау мәктәбендә белем алыусы Урал Ҡаҙаҡҡолов та бар. Урала бар яҡлап та һәләтле уҡыусы. Тик яҡшы билдәләргә генә өлгәшә. Йырылай ҙа, бейей ҙә, спорт ярыштарынан да ситтә ҡалмай. Ул район һәм республика кимәлендәге ҡаҙаныштары өсөн Мәскәүҙә үтәсәк Кремль шыршыһында ҡатнашыу хоҡуғын алған. Мәскәү ҡалаһын күреү Уралдың баласаҡ хыялы. Шуға күрә ул шыршы байрамын түҙемһеҙлек менән көтә. Сараға күптән әҙерләнеп тә бөткән инде. Яңы йыл алдынан бирелгән Ҡыш бабай бүләге минең өсөн икеләтте ҡыуаныс булды. Киләсәктә ата-әсәйемдең, уҡытыусыларымдың өмөттәрен аҡлаясаҡмын.
Үҫмерҙең һәр сәғәте ҡәҙерле. Төшкә тиклем дәрестәр, төштән һуң иһә төрлө түңәрәктәрҙә шөғөлләнеү. Уралы бигерәк тә тарих һәм йәмғиәтте өйрәнеү кеүек фәндәрҙе үҙ итә. Киләсәктә ул адвокат һөнәрен һайламаҡсы. Ысынлапта Ҡаҙаҡ Урал бындай баһаға бигерәк ныҡ лайыҡ. Сөнки ул үҙен әүҙемле, маҡсатына ирешеүсән уҡыусы итеп һәр ваҡыт күрһәтә. Менә һин Урал, һин шул Мәскәүгә Кремль йылҡаһына бараһың тигәс тә ул үҙен уже нисектер әйтәйем, ҡанатланып китте, уҡыуҙан яҡшыраҡ, иш йылы тырышып әҙерләнә башланы дәрестәргә. Менә әле булған олимпиадаларҙа ҡатнашты һәм һөҙөмтәләре бик һәйбәт. Кремль шыршыһына эләгеү һәр кемгә лә тәтемәй. Бындай мөмкинлек уҡыусының уҡыу дәүрендәге хеҙмәт емеше лә инде. Илдең төп шыршы байрам уттарының балҡышы Уралдың хәтерендә оҙаҡ уйылып ҡалыр һәм артабанғы уңыштарға дәрт-дарман бирер тигән ышаныстабыҙ. Кремль шыршыһына ул 25 декабрь көнө юлланасаҡ. Виля Сәйетова, Ремьян Турин, яңлыҡтар хеҙмәте. Быйыл халҡыбыҙҙың бөйөк улы мәғрифәтсе шағир Мифтахетдин Аҡмулланың тыуыуына 185 йыл. Ошоғай ҡанлы үткән аҙнала район китапханаһында изгеллек һәм яҡтылыҡ йырсыһы Мифтахетдин Аҡмулланың яҡты иҫтәлегенә арнап, мәктәп уҡыусылары һәм өлкәндәр араһында шиғыр һөйләүселәр бәйгеһе үтте. Сара 3 тиҫтәгә яҡын конкурсантты бергә йыйҙы. Өлкән йәштәгеләр үҙҙәренең сығышын шулай уҡ музыка ҡоралдары менән биҙәне. Ә ҡаланың 2-нсе мәктәбендә белем алған Йәлил Сәйҙәлиев иһә Мифтахетдин Аҡмуллаға үҙе арнап шиғыр яҙған. Аҡмулланың әсе яҙмышы һәм уның фажиғәле был донъянан китеүе. Һәм мин ошо танда, уның туған көнөндә, уның йәне бында тип уйлайым. Беҙҙе, ил һөйәрҙәрҙе, тел һөйәрҙәрҙе ҡарап тора тип уйлайым. Уҙған ял көндәрендә Баймаҡтың 1-нсе мәктәбендә иман нуры бәйгеһе үтте. Көндәрҙең һалҡын булыуына ҡарамаҫтан, 50ләп конкурсантты берләштергән был бәйге йылда уҙғарылып килгән сараларҙың береһе. Элхамдулиллахи раббил галамин, аррахмани рахим, малики яумиддин. Ияка нағбуду ва ияка настағин. Ихдина сиратал мустақим. Сиратал лазина анғамда ғалейхим. Иман нуры исеменә тура килгән был бәйге аят сүрәләрҙе яттан белгәндәрҙең һанау тотоуы ғына түгел, ә йәш быуындың иманға, дингә килеүен күрһәткән бер матур конкурстарҙың береһе. Ошо бәйгелә 3 йәштән ҡатнашып йөрөгән Мостафа Рәхимовҡа хәҙер 12 йәш. Ул бәйгенең күп тапҡырҙар призеры, хәҙер үҙе лә ныҡлап намаҙға баҫҡан, аят сүрәләр буйынса башҡаларға һабаҡ бирә ала торған шәкерттәрҙән. Мин ошо дин юлыма бәйләргә уйлайым. Һәм бына тәмәке һәм араҡы эсмәҫкә теләйем. Һәм башҡаларҙай дингә баҫһындар. Бөтәһе лә баҫһалар, бына ошо ерҙә һыйырҙар күберәк һөт бирәләр. Ҡоролоҡ булмай, ямғыр көн һайын булыр тип уйлайым. Бөгөн иһә йылда ҡатнашыусылар араһында Ҡөрьән китабының яртыһын, хатта 65 ятлаған балалар да бар. Уларҙың күбеһе бәләкәй булыуы сәбәпле уның мәғәнәһен аңламау ла мөмкин, ләкин был насар күренеш түгел, ти дин әһелдәре. Бала ҡарайҙа бит бүгөнгө ярышта икенсе бала уға ҡарағанда яҡшыраҡ уҡыһа, ул сәмләнеп китеп, уға көнләшеп бит. Икенсе килгәндә унан да яҡшыраҡ ятлап килергә тырыша. Ул битендә Ҡөрьәнде күберәк белеүгә килтерә. Бала хәдисләрҙе күберәк белергә тырыша, ислам динен нығыраҡ үҙләштерә һәм киләсәктә был быуын тип әйтәйек, айыҡ быуын була, ислам динендәге быуын була һәм беҙҙең ҡәрешләребеҙ, беҙҙең милләттәштәребеҙ ҙә иншаллах иманлы, тәртипле, әхлаҡлы милләт булыр иншаллах. Иман нуры бәйгеһе хәдистәр буйынса викторина һорауҙарына яуап биреү төрлө спорт ярыштарында күҙ уңында тота. Балаларҙың милли көрәштә көс һынашыуы, уҡ атыуҙағы мәргәнлеге, туп тибеүҙәге етеҙлеге яҡшы приздар менән баһаланды. Иман нуры бәйгеһенең район этабындағы еңеүсеһе үҙен республика конкурсына әҙерләйәсәк. Гөлнур Ишбулатова, Хәйҙәр Көмөшбаев, яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоның менән яңлыҡтар хеҙмәте үҙ эшен тамамлай. Мин һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Һау булығыҙ.